Tak su lijepe, krasne, nije im je zima ono već. Ne, Niš, mreža je gore pa ja lot. ne fali sončeka. No, Ima je dosta, ha? ali ovo kako su fine slatke, probajte. Pa vidim kako lijepo izgledaju. No, Jel, djeci? Nema dovrtni, vrtne su najbolje, ali na vrtu je to, na vrtu. Prelepe su, gle kako su. Imamo veliko vrta. Kak je mjerica onda? 2 eura. 2 eura. No. i dok da bude erba trajala, koliko je? Do mraza, dobar mraz. Onda su gotove. Ali još, velim cvetaju tako još mladica, ono kad je dole se obrnulo. No, pak Iako me, kupuju ljudi, jel? Je a to kaj slabo. Su Slabo. se najele ovo dok je bilo. Ja sam se včera najela, sam mislila da bo mi škodilo, ali dobro je. Znači, velite, ne su baš ljudi preveč ludi sa No, malim. taka je. Dok je sezona, onda se kupio i nisam mislila. Šteta mi je vidjeti kad budu dolje pale. Ja, morci budu, ko zna. Svi su tamo, tam Cvetje. su. Tam ste Cvet. Nasvetio su si, No. ne na malinama. Evo. Morate Varaždinu bi bilo bolje, ali kaj sam za to idete Varaždin.